Абзиара шәымаз, аҩызцәа, аефир аҿы адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Тан, имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Аҩызцәа, ҳара ҳазну адунеи зырԥшӡо ашәаԥыџьаԥ ауп, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи роуп. Урҭ зегьы ирхылҵуа абыжьқәа ҳаԥсҭазаара гәылдырԥаалоит. Уажәы сара салацәажәоит афлореи афаунеи. Сара ааигәа шәҟәык сагәылаԥшуан, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, аҵиаақәа ашәҟәы ҟаԥшь иҭагало ахьаныз. Уи Урыстәыла иуԥылароуп. Сара сазхәыцит, Аԥсны ашәҟәы ҟаԥшь иҭагалоу иарбанқәоу? Аԥсны аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи аендем ҵакы змоу рацәоуп. Уи иаанаго араада даҽаџьара иуԥымло иуникалтәу ԥстәуп, ԥсаатәуп, мамзаргьы ҵиахкуп. Аҵарауаа урҭ рыҭҵаара иаҿуп. Абар исыԥшааз аинформациа. Уажәы акык-ҩбак сшәызрылацәажәоит, иаҳҳәап, абна цгәы. Еиқәырхатәу рахь иахыԥхьаӡазароуп. Ҳәарада, уи сара исҿамҳаит. Шәаргьы ишәымбацзар акәхап. Абноуп дара ахьылоу, еиҳа идуқәоуп аҩынтәиқәа раасҭа. Ахәаԥшшәылара инаркны ацәеижьра аҟынӡа рыԥшшәуп, аха рхы ԥхьаркуеит. Ус аламала рхы иудырбаӡом. Ихьчалатәуп аиаӡаара амҩа ианымларц, акьашьа уардынқәа, сокол ҳәа ззырҳәо. Уи аҭыԥантәи афауна иахәҭакуп. Ашьауардын сапсан ҳәа иҟоуп, даара иласуп, ишәарыцоит ӷәӷәала. Ашьхареи лбаа ҵхықәкқәеи рҿы иуԥылоит. Еиҳа иссоу аҵарақәеи хышла ичоу аԥстәқәеи иреишәарыцоит. Ашьабсҭа, косуля, уигьы зхыԥхьаӡара маҷхахоу ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсны абнақәа рҿы иуԥылоит. Уа еиҳа аҽыҵәахра рзымариоуп. Насгьы ирфогьы еиҳа ирыԥшаауеит. Бӷьылоуп ишчо. Аекосистемазы ихадоу аҭыԥ ааныркылоит. Убри азы ихьчалатәуп, хымԥада. Шаҟагьы иԥшӡоузеи дара! Ҳәарада, иҵегь ирацәоуп зыӡбахә ҳҳәаша зхыԥхьаӡара маҷу аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, аҵиахәқәа, аха уи нас даҽа дырраҭарак аҟны иацаҳҵап. Уажәазы абра ихсыркәшоит. Аҩызцәа, ҳара атәыла ссирқәа рыхцәажәара бзиа ибаны иацаҳҵоит. Ҳхы иаҳархәо аформат ала еилаҳкаауеит иалаҳхыз атәыла бызшәас излацәажәо, иқәынхо ауаа ирҟазшьоу, баҟақәас ирызгылоу, аныҳәақәа шазгәарҭо уҳәа. Иахьа ҳазааҭгылоит Мысыртәыла, Египет ҳәа изышьҭоу. Мысыртәыла шьҭоуп Африка аҩада мрагыларатәи аганахь, ҳәаара азыруеит Ливиеи Судани. Адгьылбжьара амшыни Амшын Ҟаԥшьи ирыԥнуп. Ари атәыла џьысхаӡаны иҟоуп Нил. Уи аӡиас адунеи аҿ зегь раасҭа иауу ӡиасуп. Мысыраа рзы ихадаӡоу аҭыԥ ааннакылоит. Мысырдгьыл адунеи аҟны зегь раасҭа ижәытәу ацивилизациахь иаҵанакуеит. 5000 шықәса иреиҵамкәа иахыҵуеит. Зегьы излеицырдыруа Мысыраа рфараонқәеи, Хеопс апирамидеи, егьырҭ амонументалтә ргыларақәеи рылоуп. Ажәытә Египет анаукеи аҟазареи адинхаҵареи иашьагылахеит. Еиуеиԥшым аҭоурых аамҭақәа рзы еиуеиԥшым адинастиақәа рнапаҵаҟа иҟан. Иара убас абырзенцәеи, аурымцәеи, арабцәеи рымч аԥыжәара аман. 1152 шықәсазы Мысыртәыла зхы иақәиҭу ҳәынҭқаррахеит. Акультура ҳазааҭгылозар, Мысыраа ркультура даара ибеиоуп, иҭбаауп. Ажәытәи аҿатәи рҽанеибырҭа даара иԥшӡахеит. Уахь иаҵанакуеит аҟазара, амузыка, алитература, иара убас рыфатә ҟаҵашьа. Ажәытә Мысыртәи аҟазара зегьы еицырдыруеит аскульптурақәа, афрескиқәа, архитектура беиарақәа рыла. Мысыр ҿыцтәылагьы рылаҵәахьеит жәлар рыкәашареи, рмузыка ссири рыла. Хкы рацәала ачысхаақәа, иаҳҳәап, фалафель, кебаб, иара убас ахаа-мыхаақәа рыла. Динхаҵарала ажәытә Египет анцәарацәа разхаҵара иқәныҟәон. Иахьа анцәахаҵара ҳәа ирымоу аԥсылман дин ауп. Ихадоу бызшәаны ари атәылаҿы иԥхьаӡоуп араб бызшәа, аха иҟоуп иҵегь имаҷу амилаҭқәа рбызшәақәа ахьырҳәозгьы. Мысыртәыла ҭыԥуп иахьеилаҵәаз ажәытәи аҿатәи. Адунеи ахи аҵыхәеи зехьынџьарантәи Мысыртәыла. Египет иаҭаауеит аԥшьаҩцәа ари адгьыл иқәырбаарц абаҟақәа, ирнырырц ркультуреи, рҵаси, рыблала ирбарц иблахкыгоу апеизаж. Аҩызцәа, абра ихсыркәшоит Мысыртәыла, Египет иазкыз анҵамҭа. Иарбан тәылоу шәара иалышәхуа? Тәылас ҳазлацәажәари ари арубрикаҿы? Иаҳзанышәҵа шәгәаанагарақәа. Уажәы сара ишәыдызгалоит арубрика «Амодеи астили» захьӡу. Имҩаԥылгоит Саломеиа Кажииаԥҳа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, иԥшӡаны аҽеилаҳәара. Ари акурсцәа ирацәаны аамҭа зықәҳарӡуа усуп. Иаҳҳәап, џьара цатәыс иҳамоуп. Ҳҿаԥхьа иаацәырҵит азҵаара, маҭәас иалаҳхри ҳәа. Маҭәала итәу ашькаԥқәа егьа сырҭаԥшыргьы, зны-зынла иалызхуа акгьы ыҟамшәа сгәы ианабо ыҟоуп. Аҩызцәа, шәара ус шәыхьуама зныкыр? Аха уи азныказ ауп. Нас сеинаалашам сгәы ҟазҵо, сгәалаҟазара шьҭызхуа маҭәак аналысхлак, еиқәсыршәоит. Усҟан џьара ацарагьы сгәаԥхо, сгәыҭгәырӷьаауа сааҟалоит. Шәааи, иахьа ҳалацәажәап амода. Уи ахырхарҭа ҳара ҳаԥсҭазаараҿ ҭыԥ иааннакыло, астиль шҳадаҳкыло, ишаҳныруа, ҳхы ишаҳархәо атәы. Амода иахьшәаҳҵо амаҭәа мацара акәӡам иаҵанакуа. Амода уи ахымҩаԥгара, ҳаҩныҵҟатәи ҳдунеи абеиара аарԥшроуп. Насгьы амода ҳгәалаҟазара акыр еидҳәалоуп. Сара убас сахәаԥшуеит амода, уара узакәу аарԥшроуп иаҵанакуа ҳәа. Иԥшӡоу, имодоу маҭәак сшәызар, еиҳа схы сақәгәырӷьо сҟалоит. Амода уи бзиоуп, аха зны-зынла ианықәыӷәӷәогьы ыҟоуп. Атрендқәа еиҳа иануиааиуа ҟалоит. Уара узакәу цәгьоу аарԥшра уадаҩхоит усҟан. Ус анакәха, амода угәы шышьҭнахуа еиԥш, уеибанархаргьы алшоит, аха ихадоуп астиль аԥшаара. Атренд мацара алхра акәӡам изызку, уи иуникалтәу, зегьы иреиԥшым акы аԥшаароуп иаанаго. Нас ишԥаԥшаатәу ухатә стиль? Абар шьаҿақәак аҟазаҿы иҳадыргало. Зегь раԥхьаӡа шәацәымшәан астильқәеи аԥштәқәеи реинраалара. Шәазхәыцла, иабанӡа шәызгьамоу иалышәхыз амаҭәа? Шәацклаԥшла амода ахырхарҭақәа, ажурналқәа шәыргәылаԥшла. Инстаграм лассы-лассы аҿыц цәырҵрақәа ҳаднагалоит, ирацәоуп аидеиақәа. Амала цқьа шәалԥшааны шәгәы иалнакааз алышәхла. Ишәхашәмыршҭын амода хәмаррак ишаҩызоу. Ҳацәымшәап еинымаало акы еицаҳшәаҳҵар ҳәа. Ус ҟаҳамҵар, иаҳгәаԥхо злалаҳхуеи? Ҳашьҭазароуп иҿыцу астиль аԥшаара. Уи иалаҳхуа аныгәгәара ҳзыманшәалазароуп, ҳамыра аԥсозароуп. Амодаҿ аԥштәқәа ҳрылацәажәозар, даара иҭбаауп уи ахырхарҭа. Итатоу аԥштәқәа, атәым аԥштәы, агәилԥштәы реиԥш иҟоу инарҷыданы, имодоуп ишашоу блахысқәа аԥштәқәагьы. Ицырцыруа ахьыԥшшәылеи араӡны аԥшшәи рыла еиласоугьы. Ахьыԥшшәи акаҳуа аԥшшәи даара аԥыжәара рымоуп ҳазҭагылоу аамҭазы. Еиҳа еиқәу инаркны, ахьа ахцәышаа аҟынӡа зегьы еинаалоит. Ахцәышааи ахәаԥшшәыла ашкәакәеи ихадоу ԥштәқәоуп амодаҿы. Амала урҭ иҟаԥшьу, еиқәаҵәоуп, иҩежьу рыла ирлахҿыхтәуп. Иалаҳхуа аԥштәы, еицаҳшәаҳҵо амаҭәа, ҳгәалаҟазара шыҟоу иааидкыланы иаанарԥшлоит амода шаҳныруа. Амода ҳхы злаҳарԥшуа амҩахәасҭақәа ируакуп. Сара сзы даара ихадоуп амода ҳара ҳаԥсуа колорит анансырԥшуа. Адунеи зегь аҟны дара рмилаҭ ҳаҽра зныԥшуа адетальқәа аларгалоит, уи уажәы даара имодоуп. Деталь хәыҷык иадамхаргьы, ԥсуацәак аныԥшыр. Сара еидыскыло амаҭәаҿ даара сгәы шьҭнахуеит. Насгьы имодоуп уажәы амаҟақәа хкы рацәала. Асахҭан иалху, ипаны иауу, ҩба-хәбаны еикәыршоу, иҟьаҟьоу амаҟақәа. Ԥсуала ичаԥоу амаҟақәа еиҳагьы амаҭәа аарԥшӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәакала, аҩызцәа, шәара ижәгәаԥхо амаҭәа, Аксессуарла ишәырԥшӡар, аамҭа амода шәрықәныҟәоит. Амала зехьынџьара шәхатә стиль аашәыԥшыроуп. Есымша ишәыцыз шәзырԥшӡо амода. Амода сышәзалацәажәеит сара, Саломеа Каџьаиаԥҳа, ҷыдала, ақәыԥшра астудиа Time азы. Аҩызцәа, исашәҳәа, имҩаԥысхьоума шәара шәымш знык иадамхаргьы амузыка, ма ашәа шәазымӡырҩыкәа? Сара уи ԥсшьарак исзаҩызоуп, ус анакәха, уажәы ашәа. Амра гылоит, иалагоит ус амш, ирацәоуп аусқәа ицәырҵуа. Ашьыжь убаҩ ашара иагоит, аха уи сара сацәҟьаӡуеит. Сыццакуа са снахоит аԥарда, еиҳагьы илашахарц ас, иласӡа иҩнасуеит уахь аԥша. Уоу! Ҳара зегь кәашала, ари амшқәа иреиӷьу, ҳара ҳамшқәа иреиӷьу ауп. Баша ҳкәашала, адунеи лашазар, ҳара ҳгәыӷрақәа нагӡа. Ҳара зегь кәашала, ари амшқәа иреиӷьу, ҳара ҳамшқәа иреиӷьу ауп. Баша ҳкәашала, адунеи лашазар, ҳара ҳгәыӷрақәа нагӡа. Ашьыжь инаркны ҳа ҳныҟәалап, амш асахьа ҳаиҭахуеит. Абыжьқәа зегьы иҳаҳауа, ҳрықәшәан ҳнеиуеит ҳацкәашауа. Ари акәын еиҳагьы иаухон, уи ҳара иҳаиҳажьуам ма, иҟалаӡа ахьҭақәа еиҭа. Уоу! Ҳара зегь кәашала, ари амшқәа иреиӷьу, ҳара ҳамшқәа иреиӷьу ауп. Баша ҳкәашала, адунеи лашазар, ҳара ҳгәыӷрақәа нагӡа. Ҳара зегь кәашала, ари амшқәа иреиӷьу, ҳара ҳамшқәа иреиӷьу ауп. Баша ҳкәашала, адунеи лашазар, ҳара ҳгәыӷрақәа нагӡа. Ҳара зегь кәашала, ари амшқәа иреиӷьу, ҳара ҳамшқәа иреиӷьу ауп. Баша ҳкәашала, адунеи лашазар, ҳара ҳгәыӷрақәа нагӡа. Ҳара зегь кәашала, ари амшқәа иреиӷьу, ҳара ҳамшқәа иреиӷьу ауп. Баша ҳкәашала, адунеи лашазар, ҳара ҳгәыӷрақәа нагӡа. Аҩызцәа, ҳара иаҳзалҳәо аамҭа нҵәеит, иҳаркәшоит адырраҭара. Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!